Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-malikul haqqul mubin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karim wa huwa asdaqul qail. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulahu nabiyil karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Yang saya hormati, yang saya banggakan, alena Ketua BKMT Kecamatan Lamuru yang sempat hadir, ada Ibu Ita, dan saya, Bapak Irfan S.Pd.I. selaku penyuluh agama Kecamatan Lamuru yang sempat hadir bersama kita. Wabil khusus selaku tuan rumah, alena puang-puangetta, tomatoatta Bapak Anci bersama dengan Ibu Ani yang sama-sama dihormati dan dimuliakan. Alhamdulillah, tanra sukkuru marajata lao ri sese araja malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Nassabari takkappo siata uttu majjajareng masselessureng, de'gaga laing akkatta nennia minasa madeceng, sangaddinna maelokki lao sabbi-sabbingiwi asukkurukeng maraja tenrigangkana alena punnae bola, nasaba engkanna riwerengngi dalle, risempoangngi Puang Allah Ta'ala, sehingga alhamdulillah jajiwi bolana. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan taslim kita peruntukkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sibawa baca koratta iyaro denre pura nabacakan. Mammare mancaji barakka. Dinda, ada acara iya wasengngi makkeda kalau bukan acara mappaccing, mungkin acara halal bil halal. Nafadangnga makkeda maeloki maccarama menre bola. Maka magi nengka nappa namaneng sedih. Berarti itu tanda kesyukuran. Nasaba salah sewwanna sipa'na Puang Allah Ta'ala, Bu, perlu ripahami adalah asyukur. Iyanaritu sukkuru. Aga nariasengnge sukkuru? Riasengnge sukkuru, iyako nawerengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, risaganeangngi ati, ikhlaskangngi siagae egana waramparang, riassidekkang lao ri sininna keluarga. Fa bi ni'mati rabbika fahaddis. Aro? Egani contona, contona alena Bapak Anci sibawa Ibu Ani. Engkanna dalle masempo, naobbi maneng keluargana sideppe bolana, Nakkusarangang, nabbura beppa, nappatasekang anre dan lain sebagainya. Untuk apa? Untuk disaksikan kepada orang banyak, makkada alena sukkuru nasaba engka pabberena Puang Allah Ta'ala diberengngi. Rama manreni beppa. Nobbimiki lokka manre beppa, de nobbiki lokka maddoko. Pak, biasa tu engka tau lupa dijelaskan. Napanrasa jennangnge nataro majjappi-jappi. Pamagai suku egana keluargana lao manenni manre mappammula ele lettu aroe. Sekalina lo lisu kasi nurena nallupai malangi, alo topa. Iyaro koloki maddoko lisu, elloki ri punna bolae. Makkeda maneng ustaz maccarama masiri-siri, kucinapa maddoko, passangi, oh, masiri. Sidang jamaah yang dimuliakan, ya sukkurukeng narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha lagafurur rahim. Benengnge idi atanna Puang Allah Ta'ala melo rekeng-rekengngi pappenyameng anu nawerengngi Puang Allah Ta'ala, de nulle rekeng-rekengngi. Tegani contona? Contoh. Nawerengngi tubu majjappa Puang Allah Ta'ala, de'pa naro direki waramparangnge, nappi lanro ale Puang. Siangke waramparang siagai egana nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Sehingga Puang Allah Ta'ala nasuroki bawang massidekkangngi sesa sagenangngi waramparatta. Narekko maega, tegani contoh. Engka tu tau makkeda, "Iya, de'pa nasulle massidekka, Ustaz, de'pa ulle paddeppungengngi, marengngi manengngi sininna sompung loloku, sabbingi waramparakku engkai kulolongeng, nasaba cedde mopa." Salawa. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, namuto maga egana waramparang, egana dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, narekko idi to makkalebenengnge de'gaga kebahagiaan, mabelai iyatu barakka'na waramparang. Kunci pertama keberkahan harta, nasempoangngi dalle Puang Allah Ta'ala, narekko meloi ricarita lontara'na miompalo karellae, iyapa naengka barakka kutu bolae, narekko seddie to makkalebeneng, de' nengka nappengawang, de' nengka nassalamai keluargata. Terkhusus alena Bapak Anci sibawa Ibu Ani, iyatu ko mabbola baruni tauwe, pede parellu tu dihargai bapakna. Pa iya mani tu naengka bola baru nasaba berkat resona Bapak Anci. Iya idi makkunraie pusiniki bawang paddeppungengngi doi. Iga massappa doi? Bapakna. Makanya, Bu, sayangi suami. Cara menyayangi suami, iyaro idi makkunraie, Bu, iyako meloki lao, de' naweddingngi lao tassala ri bolae, narekko de' tappermisi lao ri bapakna. Rasul, supaya mabbarakka keluargata, biasakan cium tangan. Biasa mua, Bu, koloki lao, jala mua jarinna bapakna dibau-baui. Ibu Ani biasa mua. Iyami kejadian bapakna, dona lao. Suami mau pergi, sayang kepada istri, ikut sunnah Rasul, kebiasaan Rasulullah, cium kening istri. Loki lao, Bapak Ani, cium keningnya Bu Ani. Mama, mama, bapak mau pergi. Emma. Makkeda tetanggata, iya tauwe, Pak. Bagusnya dilihat bola baru toni lo, tapi sipakalebbi benena. Lalu, Pak. Jadi kebiasaan, kebiasaan itu yang harus kita biasakan. Sialebbi makkalebbi. De' naweddingngi siluja-luja, harus saling menghargai. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako idi'na to makkalebene cedde-cedde mappengawatta, cedde-cedde massasata, degaga baru lakketta, contoh buani, de'na tu naweddingngi mewewa. Ko nasuroni bapakna, Bapak Anci, makna aburang cina we pella magattiki. Pangka to tu makkunrai biasana. Yako de'pa naribangungnga bola, ba, da, da, da. Accapaha. Nappai moto tepu pellae. Sekalinna tepuni bola magello, macantikni bolae. Gaya mani na lo ko manre katu nanre kutu rawana pattongkoe. Yako mucecce makecce pellai. Yako loko manre kaju, paddewa nasu kaju, paccolo komi. Ko sanggara tello melo manu, ala ko jamputie. Yako mappakkiro baja sangadie, Ibu Ani, Bapak Anci, aja tatellei. Tapi malirangi no ri saloe ri Lamuru, nappa enreki riaseng tajeng. Makkuro. Sidang jamaah yang kebahagiaan itu adalah datangnya dari Allah, maka ketika keberkahan itu ada, maka jagalah hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan daripada ceramah saya, iya manenna idi engkae tuo ri lebo'na iya tanae, Bu, Pak. Iyako meloki nasempoa dalleta Puang Allah Ta'ala, ada beberapa tipe yang harus kita perbaiki. Pertama, jaga hubungan suami istri, sialebbiriki, de' naweddingngi cedde-cedde melo siki sijuja-jujai. De' nawedding cedde-cedde melo siki mabbelle gara-gara cedde bawang. Suami, muliakan istri. Istri, hormati suami. Makanya pesan terakhir kepada Bapak Anci, iyaro riasengnge belle, de' namagaga mabbelleki orone demi menyenangkan perasaan istri. Tegi contona, contoh, yako maggai beneta, yako purani napake bedda'na, napalasterni, tappa nabedda'ni ke mappoca'e, mapponya'e, mappeta'e, megangngi bebbe'e ri sadanna daripada majjekke di rupanna, napakeni reng coccorana ri tangngassoe, megangngi majjekke ri isinna daripada ri wewena, engki tettong riolota makkeda, "Bapakna, macantik muka rita." Yako maja, angici-ngici bawang ni, "Wih, cantik tamakna." Tapi sayanna megangngi rencongnge maddekke di sitta. Aja tosi makkeda, "Weh, aga tu sebab berita lampi." Aku. Sidang jamaah yang dimuliakan. Kemudian yang kedua, iyako meloki nasempoa dalleta Puang Allah Ta'ala, padecengi hubungetta lao ri padatta rupa tau. Lalu kemudian yang ketiga, iyako loki nasempoa dalleta Puang Allah Ta'ala, massolo muttama, harus pi malabo passui anu nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Tegi contona, iyako narengngi Puang Allah Ta'ala barakka dalle, Bu, harus ki masa sidekka. Nawerengngi mega waramparang Puang Allah Ta'ala, assidekkangngi sesa. Carata massidekka, de'ni risappa anak beu-beue mabelae pole kampong. Tapi iya risappa to mareppe'ta. Iyako engka mapeddi keluargata, engka paling matuna atuo-tuongenna sajitta, itu yang kita kasih. Sama halnya kita kasih kepada anak yatim. Sappu maneppi ri keluargata, nappa sappa laing. Katosi tau engka sideppe bolana kasi. Namu werre silitere de' nulle melli. Loi massidekka, nasappa kunro to mabelae. Iyako malasaki, tania to mabelae. To mabelae turungiki, tapi to macawe. Makanya, iyako engka waramparang, sappa dolo keluargata. Contoh, engka ganureta massikola, itu yang kita kasih. Itu yang kita kasih, sedekahkan kepada dia. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam ini, insya Allah menjadi berkah, dan mudah-mudahan alena sifat dua, risempoangngi dalle dari Puang Allah Ta'ala, nalolongi dalle mabbarakka, genne lao ri alena, lebbi paha makkeguna lao ri padanna massikampung. Ceramah ini, marilah kita tutup dengan berdoa kepada Allah. Sebelum kita berdoa, marilah kita lantunkan istighfar tiga kali kepada Allah. Mudah-mudahan istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena sifat dua. Jangan sampai engka werekkada-adana pura nalessu riolota maneng, nassabari mapeddi iga hatitta, yarega natersinggungngi ri seseta, de'na sempa maddampeng, engka laloki maddampengengngi. Lalu kemudian yang kedua, manfaatnya istighfar kita, ajakkammi alena sifat dua, tuo mopi tomatoatta. Mudah-mudahan dia berdua istighfar dan istighfar ta ye appalanna tatteppu lao ri aleta. Maka untuk sebelum memulai doa, marilah kita amalkan Fatihah buat orang tua Ibu Ani. Siapa namanya? Talib, mati, mati mana ni sepatu? Iya. Mati mana ni? Iya. Al-Fatihah kepada orang tuanya almarhum dengan almarhumah Ibu Ani, mudah-mudahan berkat Al-Fatihah kita pada malam ini natarima appalanna, nasaddingiwi Puang Allah Ta'ala, naitanna anakna nasempoangi dalle, nasaba engkanna kuritu kasi mabbola baru tanpa dorongan orang tua, tapi walaupun tanpa dorongan, maka keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jangan ki lupakan orang tua. Wa khususan ila arwahi almarhum Bapak Talib ila ruhi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Pesan terakhir, nasaba dena podang adenre makkeda nene pemesena tomatoanna. Saya berwasiat kepada Ibu Ani dengan Bapak Anci, iya ko dilorengngi mabbarakka masempo matteru dalleta, jangki lupakan ki kedua orang tuata. Selalu amalkan Fatihah buat almarhum dengan almarhumah, nasaba paddoangetta itu natajeng. Oleh karena itu, marilah kita lantunkan bersama istighfar tiga kali. Mudah-mudahan istighfar ini jakkammi engka dosa-dosana Ibu Ani dan kedua tajadianna, bara engka riaddampeng Puang Allah Ta'ala. Khusus Ibu Ani, bayangkan mukanya orang tua tak hadir pada malam ini dan baca istighfar, dia duduk di depanta, nasappuru arota sibawa nasappuru rupatta, marengngi pappakkuru sumange, sipammase-mase. Allah, Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghaffar. Aku memohon kepadamu, ya Allah, terimalah rasa syukurnya Bapak Haji bersama Ibu Ani. Ya Allah, janganlah Engkau palingkan hatinya Ibu Ani bersama Bapak Haji, ya Allah. Suatu kelak akan menjadi sombong karena rumah barunya, ya Allah. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Zal Jalali wal Ikram. Tapancajiangi bolana Ibu Ani sibawa Pak Haji, ya Rabb, mabbarakka, Puang. Mammuare nonro salama, Puang. Simata engka mateppe. Pogau passurota nennia niri pappesangka. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Karim. Aku memohon kepadamu, ya Rabb, karena kedua orang tuanya almarhum dengan almarhum, orang tuanya Ibu Ani tidak sempat menyaksikan rumah barunya anaknya, ya Rabb, dan sedekah pada malam ini anaknya, ya Rabb. Berikanlah keselamatan kedua orang tuanya, ya Rabb. Biarlah kedua orang tuanya almarhum dan Semoga ya Allah. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Zal Jalal wal Ikram. Bila mana ada dosa yang pernah ditelantarkan Ibu Ani sama Bapak Anci kepada kedua orang tuanya, ya Rabb, maka ampunilah dosa-dosanya, ya Rabb. Jadikan sandang kerinduan kepergian kedua orang tuanya. Ya Allah, anaknya almarhum dengan almarhumah belum sempat memberikan kebahagiaan kepada orang tuanya. Tapi terimalah semua amalan-amalan jariahnya, terkhusus kepada ibundanya, ya Rabb, yang rela banting tulang, rela bersimpah darah, bahkan merasakan sakit untuk melahirkan anaknya, Ibu Ani. Tapi berkat dorongan dan kasih sayangmu, ya Rabb, dan rezeki yang Engkau berikan, namun akhirnya pada malam ini dia sudah meninggal, menempati rumahnya, maka jadikanlah rumahnya berkah, ya Rabb. Astagfirullah Rabbal baraya minal khataya. Rabbana fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Syukur warahmatullahi wabarakatuh. Pemala dengan iya atau kucing. Engka barakka nawereng Puang Allah Taala, nassabari lalenna iya atau kucing. Nah, insya Allah, engka ki simata makkulu sipeppa, engka sipatokko, mani siparabbe, malilu sipakai, iya pada-pada mapparkainga, narekko maneng-maneng sininna silessureng kassalang. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami hormati, demikianlah tadi tausiah sekaligus pembacaan doa yang disampaikan oleh Bapak Ustaz Yusman, S.Ed. Semoga apa yang disampaikan mendapat berkah kepada kita semua, dan marilah kita saling menghormati, saling menghargai antara suami istri yang masih ada suaminya atau yang masih ada istrinya, silakan menghargai, jangan ada yang saling. Apa yang disampaikan tadi Bapak Ustaz, semoga itu semua adalah berkah kepada kita semua yang punya suami. Jadi kami akan mewakili keluarga Sahibul Bait mengucapkan banyak terima kasih. Jadi walaupun doa selesai, mari kita bersama-sama melantunkan salawat Asmaul Husna. Semoga apa yang kita laksanakan pada malam ini dapat berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan begitu pula Ibu Ani dan Bapak Haji, semoga rezekinya semakin mengalir, semakin bertambah, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هو الله، إلا هو الواحد الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور القابض الباسط الحافظ. Apa?